Scientists point to rising temperatures linked to climate change that could wipe out species of plants and animals completely. Ang ashfall umabot hanggang sa ibang mga probinsya. Napilitang mag-evacuate ang mga residente. Are trying to come to terms with the shocking deaths of Bryant, his 13-year-old daughter Gianna, and seven others. Why and how that helicopter crashed. Plane crash in the Philippines that killed all eight people on board was bringing a coronavirus patient to Japan for treatment. Agpang king World Health Organization, ing COVID-19, mideklara yang pandemya king mabilug a yatu. Ngening ating pandemya, ing Pasku makananu na. Ding anak a manaya, aginaldo nukarin na. Akit da la pa kaya ding paruling kislap-lap? Makananu ya ing Pasku? Libutan ning pandemya a kayayarapan ning bansa, panibayung kapagsubukan ing ngening lalabanan da ring memalen kambe ning problema ning albug a dala ning bagyu. Nanu man ing malyari? Ing Pasku e mawala, uling ya ing kebaitan ning Dios tamu mayupaya. Libutan ning kasakitan a kekatang daranasan, masala yang bukas ding pag-asang daratang. E atanggi ing sikanan a pepakit da reng balang Kapampangan ban pasibayung tikdo at arapan ing nanumang problema kapamilatan ning lugud, tapang at pamisasanmetung. Ing bukas datang murin, salese ing kabilian, Kapampangan e susuku king kapagsubukan. Nanu man ing malyari? Ing Pasku e mawala, uling ya ing kebaitan ning Dios tamu mayupaya. Libutan ning kasakitan a kekatang daranasan, masala yang bukas ding pag-asa. Manalig tamu kaya, e tatang abili king kasalpantayanan. King lugud na ning Dios, mikapus tamu ngan. Ing malyari? Ing Pasku e mawala, uling ya ing kebaitan ning Dios tamu mayupaya. Libutan ning kasakitan a kekatang daranasan, masala yang bukas ding pag-asang daratang. Ing kapagmasusyan king Pasku, e ya makalingwan king pusu at kaisipan. Uling iyang kebaitan ning Dios tamung miglalang. Masayang Paskung pandemya at magrasyang bayung banua.